Mihingte lunghihmawhna a piangsak thu tampite lakah a thulina ah ahih leh kitawphah neih lohna hi. Gentehna bangin tuhunah pilna siamna neih leh lamah ciangtan om loin na hanciamna zahzah na ngah ding hi. Na lungguh zahzah hanciam thei a lampi kihong cih pen a thuman hi a, ahi zongin sumzonna ah lawhcin nading, khantoh nading a kitawphah na neih kei leh sumhau le mihaupi i suah theih nadingin ah lampi om mahmah napi in tua lampi pen haksa mahmah hi. Tua haksatna teng hangin mihing in lunggimna le lunghihmawhna sintawlna thuak hi. Tua a kitawphahte ah bang dante hiam cih leh sumzon nadingin pilna siamna, neu tung panin sumzon kivakna, nu le pa tung panin sinkholhna cihte le sumzian kisamto lai mawk hi. Gunkuang hawl thei pa i a tate in gunkuang hawl a sin kei zongin ah hawl thei mai lel hi. Siksek siampa i a tate in siksek tentan a kah loh hangin a siam pah valval kei zongin a kisam ciang, a kilawm ciang siksek thei lel hi. Tua bangmah in lawhcinna i ngah theih nadingin a beisa ah kitawphahna a om kei leh bingphut pen baih het lo a, tua hun ciangin mihing in lunghihmawhna le lunggimna thuak pelmawh thei hi. Nidang hun lai Middle Age i cih pawl hi leh mihing pen khen thum khawngin kikhen a, siampinam, kumpinam le mizawng ahih kei leh lokho nasem nam cih bangin kikhen in, tua huna mite in tua bang kikhen dimdiamna pen Pasian i geel, Pasian i koih hi ci-in sang siam uh a, amau dinmun ciat ah lungnuamin nuntak khuasak hanciamin lungkim mahmah lel uh hi. Ahi zongin tu khang hunah ahih leh tua bang lungsim kinei nawn loin thutheihna a zai lawta a ngaihsutnate sangin tualniam penpen dinmunah hi phial mah ta se leh hanciamte in lawhcinna lampi tung thei hi cih lungsim ngaihsutna hong tangzai lua ahih manin tua kim le paam thu ngaihsutna hang mahin kitawphahsa a om lote in a hanciam uh hang midang zahin a lampi uh tang lo mazang thei lo uh ahih manin tua hun ciangin lunggimna le lunghihmawhna sintawlna tuak pelmawh hi. Bangdan hun le bangdan munte ah kitawphahna kisam hiam cih leh pianpih pilna siamna khuakcimna nei-in pilvang mahmah hi napi-in nu le pate in sangkah ding, sangsap ding kipia zo loin naukem ding peuhin sang kikhawl a, tua bang ciangin pilna siamna a kicingin kisin zo lo ahih manin pilna siamna kingah loin kitawphahna om loh manin i tuntan ding a kilawm zah kitung lo hi. Sumzon paizonna ah hi leh zong, siamna le kivakna lamah hi leh zong kitawphahsa om lo ahih manin tampi takin supna le lunggimna kithuak hi. Tuate ah kimawlna lam bangah hi leh kimawl hun ding kipia zo lo bek tham loin tukpeng a kimawl uk i hih leh a tukpeng nei zo lo, but kidap nei zo lo, tua tukpeng kimawl sangin inn nasep khat peuh i sep kul. Tua bangin kitawphahna khat beek a om loh ciangin mihing in i hanciam nop hangin tawlkhat sung bel kihanciam zo thei a, tua bang haksatna i thuak ciangin lunggimna le sintawlnate i phutkhak ciangin kilungkia in i tun ding tan kitung lo thei hi. Tu khang hun tawh kizui in i kammal zat in kideidanna om nawn lo, a piang thei lo khat beek om lo i cih teisap hang kitawphahsa a nei lo pawlpawlte a dingin na khat peuhpeuh i hanciam nop hangin lungsim khauh mahmah i neih kei leh tua bang tangtun zawh nading haksa mahmah hi. I hanciam mahmah phial zongin dena i gensa mah bangin ei hong huh ding, hong dom ding, ei hong thapia ding kitawphahsa thu a om loh ciangin lunggimnate hong pai pah a, tuate in i lampi ah hong nawk pai pahpah in lunggimna le lunghimawhna sintawlna a kituak ahi hi. Bangin mihing lungsim nawngkaisak pen, gimsak pen hiam? Bangci bangin hih lungsim gimna thuak a kangtan zo ding hiam? Nang muhna comment ah hong gelhsak in. Hih thugenna lawm le gual tampipi in a muh le a zak theih nadingin like, share, follow le subscribe tawh tha nong piak nangin ah hih lai mun panin ah hong zawn ing. Lungdam.